хӀежалда вугеб заманаялъ ГӀабдуллагь ибну Мубаракида макьилъ вихьула кӀиго чи гаргадилев. Исанайила Аллагьас цо дагьа-макъал чагӀазул гурунани хӀеж къабул гьабичӀин абун. Хадубцинги нахъасеб сордоялъ жив кьижидал, гьебмахалъги гъосда гъовго кӀиявго чи вихьула гаргадилев, Шамалда вугев цо хьитал рукъулев чи сабаблъун Аллагьас киназулго хӀеж къабул гьабунин абун. Гъосие гӀажаиблъи ккола, Шамалда вугев хьитал рукъулев Искафи абун чияс гьев сабаблъун хӀежалда гьечӀев, хӀежалда ругел гӀадамазул хӀеж къабуллъиялдасан. Цинги жив хӀеж гьабун хадув жив ула Шамалъул ракьалде. Жинца цӀех-рех гьабула, цинги нужер гьанив хьитал рукъулев чи щив вугев абун. Цинги гъов аде ккола Муваффакъ ал-Искафи абун, Муваффакъ абун хьитал рукъулев чиясда тӀаде. Гъос бицула гъосие къиса. Жинца хӀежалде ине данде гьабураб гӀарац букӀанила. Хъизан йикӀанила жиндир лъимер гьабизе. Цинги цо къуялъ мадугьалихъан гъой хъизамалда махӀ чӀваму бежулеб гьанал махӀ. Гъолъ абун буго гъосда гӀемерисеб угьриб лъимер бугей чӀужугӀадамалъул къас кколеб букӀин халабун батӀа-батӀияб тӀагӀамалде, жиндир бежараб гьанаде къас ккун бугила, гьадал мадугьалзабазда цо дагьаб гьан кьейин щейин абуларебин абун. Ула гъов дуех. МуцӀида кӀутӀидал муцӀа рагьула цо чӀужугӀаданалъ. Цинги гъос абула, гьади-гьадинан хъизамалъ гьарулеб бугила гьанщейила кьолареб абун. Гъолъ абула, кьеялъул щибгоха ишкал гьечӀила, амма русгихун жинца хьихьулеб цо чанго лъимер вугила, чанго къуялъ куне квен гьечӀого, жинца цинги капурго хвараб хӀайваналъул гьан бугила гьеб къутӀун гьезие бежулев вугев абун. Цинги гъосда ккола, валлагь, гьай гӀаданалъе кьун лъикӀин жинца доб гӀарац хӀежалде бакӀарарабин абун. Гъоцинги гъоб гӀарац кьола гъой гӀаданалъе, Аллагьас гъов чиясул гьагъаб гьабураб лъикӀлъи халабун, хӀежалда ругел гӀадамазул хӀеж къабул гьабунил. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда исламалъ малъулеб жо.